Tuyong makusog an bulos kan uran. Pagkahandal ang namamatian kan pirang residente sa Naga City na nakaistar sa mga flood-prone area. Mga lakdang na ginigibo kan City Engineering Office para maibitaran na an marikas na paglangkaw kan level kan tubig baha sa syudad. Aramon ta sa pagtutok live ni Chris Novello. Chris? Kate, susog sa monitoring kan City Engineering Office ang mga barangay pakan Mabolo, Triangulo, Concepcion, Pequeña, asin Calawag. Ang mahigot nindang mini-monitor ng mga flood-prone areas hulingan ito may pirang residente ang labi ang paghandal tuyong may mga pag-uuran na pighandalan ngani ang pag-apaw kan tubig baha. Haros 2 dekada nang nakaistar sa barangay Calawag, Naga City ang pamilya ni Nanay Arceli Urbita. Asin kada mabulos ang makusog na uran, di kay ni malikeng mahandal huli sa takot na maglangkaw na naman ang tubig baha na nakakalog pa sa indang harong. Nasa katako din sa aki ko. O kaya minsan nahali man kami digdita. Man sa sarok kong aki sa lunggigi. Tapi giisip naman po kung makulong kami digdi magpara ano pa. Aminado man ang Naga City Engineering Office na haloy ng panahon na problema ang mga pagbabaha sa lugar na ninhuli subot sa kawaran ng luwasan ng tubig o outpool. Katakod kaini, hinanapan ng paagikan opisina na makapagbuktak ng storm drainage na makakapugol subot sa paglangkaw kan tubig baha sa nasambitan ng lugar. Sarap po sa masisiguro mi, naday na sindamay istakan ng tubig. Arog ketong mga nakaagi po. Magkakaigwa na po sindang luwasan. Napagaraman na naghali pa sa ibang banwaan ang tubig na natitipon sa Calawag kung kaya marikas na nagdalangkaw ang level kan tubig digdi. Alagad huli sa drainage storm na ini, ang tubig na matitipon ang madiretso na subot sa Karangahan Creek. Plano man nagibuhon ng parehong drainage sa pirapang flood-prone area sa syudad, Siringkan, Mabolo, Triangulo, asin Concepcion, Pequeña. Kate, nangapodan man ang opisina sa publiko o opisina kan City Engineering Office sa publiko na maging disiplinado urog na sa pag-aapon ng basura ni hulita nanutaran kaini sa mga drainage canals na panupando ng plastic waste na nakakabara na nakakakontribute lugod sa pag-apaw kan tubig baha. Kate? Jos Mabalos, Chris.